Qaanaami Aggultip aallaqqaataaniit sisamaata tungaanut Qaanaarmiut isumasioqarnerannut KNR TV-miit ilaavugut. Alianaassuarmi assit namminneq isiginnaariarsigit. Aggustip qeqqata missaani nunat avannarlermiut statsministeriisa Ilulissani ataatsimiinneranni KNR TV-mi TV-kkut aallakaatitassiortut allat ilagalugit najuuteqataavugut. Ataatsimeeqattaarnernut allannguutigitillugu Ilulissat Kangerluata qinnguanut Sermersuup nakkaaviata eqqaanut angalaarpugut. Tulliutilligillu Sermersuarmi nunatarsuarmillu assilisat takusaqarfigissavagut. Ilulissat Kangerluanni Sermersuup nakkaavia nunarsuarmi sermit ilulissiortut sukkanersaraat. Naatsorsuutigineqarluni ullormut sermeq 20 millioner tons kangerlummut avalattartoq. Naatsorsuineq allatut oqaatigissagutsigu Amerikami illoqarfissuarmi New Yorkimi inuit ukiumut imermik atortagaata angeqataa imaanut avalattarsimassaaq. Og så er der store og mindre stykker. Og så de store isbjerge, som man selvfølgelig kan se, og de mindre stykker, det er så dem, som bare er knækket af, mens den går og kælver. Og det er faktisk fjord, hele systemet, det er vandløb. Nunatarsuup uumasunngua inunnik takujuitsoq qimaanianngeqisoq qanillivillugu assiligallarujarpoq aamma. Nunaqarfik Niaqornaarsuk aasaq manna suleqatitta tikeraarpaa. Assiliisoq nipilerisorlu TV-liornermi angalanermi pinngitsoorneqarsinnaanngillat. Assilisallu ilaat aamakkua. Meeqqat aamma assiliinermi soorunami akuusarput. Ullullu tamaasa assiliisunik isigisaqarneq ajoramik assilisikkamik peqqualaarput.